Gloire à toi, Seigneur. Toi qui nous as sauvés. Toi qui nous as libérés. Toi qui mets la joie dans les cœurs. Toi qui rétablis les histoires de vie. Nos yeux s'élèvent vers toi, Seigneur, pour contempler ton amour. Qui est comparable à toi? Qui est comme toi, Seigneur? Dans le ciel, il n'y a personne comme toi. Sur la terre, il n'y a personne comme toi. Toutes tes œuvres te loueront, ô Dieu. Nous bénissons ta fidélité. Tu es un Dieu fidèle, un Dieu vrai. Nous ne prions pas une statuette, une divinité, mais nous prions un Dieu vivant, un Dieu vrai, un Dieu qui se lève, un Dieu qui parle, un Dieu qui marche. Merci, Seigneur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront. Béni soit ton nom, ô Dieu vivant. Merci pour ta parole. Merci pour les fruits de la récolte que nous mangeons. Merci Seigneur pour la révélation et merci car il y a une prophétie sur notre vie. Nous te bénissons et nous te louons. Nous t'adorons et nous te célébrons, Dieu vivant, créateur du ciel et de la terre. Le ciel exprime ta gloire, Seigneur. La voûte étoilée révèle ce que tu as fait. Chaque jour, nous racontons tes hauts faits. Tu es Dieu, tu es vraiment Dieu. Mets en nous la sémence de ton amour, la sémence de ton pardon, la sémence de ta guérison, la sémence de ta délivrance. Et que ta parole, Seigneur, nous arrose, ta parole nous inonde. Conduis-nous, Seigneur, dans le train de l'esprit. Dans le train de l'esprit, à la gare du royaume des cieux, le train de l'esprit, où toi-même tu es le conducteur, tu conduis la locomotive, Seigneur. Que ton nom soit loué, que ton nom soit béni, soit exalté dans les nations. Tu es Seigneur au Congo, tu es Seigneur au Sénégal, tu es Dieu en France, tu es Dieu en Italie, tu es Dieu aux États-Unis et partout dans le monde, en Chine et partout, tu es Dieu, Seigneur. Que ton règne vienne. Nous t'acclamons et nous te bénissons. Nous t'acclamons et nous te célébrons. Béni soit le nom de Jésus. Au nom de Christ Jésus. Alléluia. Amen. Peuple de Dieu, je vous salue dans le nom de Jésus. C'est un week-end de grâce. Dieu nous parle, Dieu nous challenge. Dieu nous parle, il nous met au large. La parole visite nos cœurs. J'aimerais qu'on loue le Seigneur ce soir. C'est un culte de louange et de célébration. Un culte de reconnaissance à Dieu. Loue le Seigneur tel que tu es. Loue le Seigneur. Le psalmiste a dit, au psaume 145, « Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te bénirai et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. » L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté. Je chanterai tes merveilles. On parlera de ta puissance redoutable. Et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne et ils proclameront ta puissance pour faire connaître au Fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu leur donnes la nourriture. Tu ouvres les mains et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent. Il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants.
que ma bouche publie la louange de l'Éternel et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Seigneur, tu es le sujet de notre louange. Nous t'adorons, Seigneur. Moi, je t'adore pour ce que je n'ai pas encore vu dans ma vie. Quelqu'un te dit, Seigneur, moi, je t'adore pour le sujet pour lequel tu m'as répondu. Quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi, je t'adore parce que je continue à prier et que je sens ta présence, même quand je ne vois encore rien. Quelqu'un d'autre te dit, moi, je t'adore, Seigneur, parce que souvent, je m'inquiète. Mais je me suis rendu compte qu'au moins Dieu m'a donné une maison. Il m'a donné un enfant, il m'a donné une vie, un boulot. Seigneur, quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi je t'adore pour ce que j'ignorais dans ma vie. Tu as gardé mon histoire, tu as gardé ma vie, tu m'as protégé. Quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi je t'adore pour mes combats. Tu m'as fait réussir, tu as marché avec moi, tu m'as donné les victoires. Quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi je t'adore pour la joie que tu as redonnée à mon cœur, pour l'espérance, pour la liberté de vie. Une autre personne te dit, Seigneur, moi je t'adore parce que tu m'as pardonné. Je suis devenu enfant de Dieu. Hier, je marchais dans le désordre, dans le péché, dans la rébellion. J'étais endurci, un cœur endurci. Satan avait convoité ce cœur, mais tu m'as libéré, Seigneur. Quelqu'un d'autre te dit, moi je t'adore pour ma famille, je t'adore pour ma maison. Quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi je t'adore pour les combats où tu m'as sauvé, tu m'as libéré des combats, des griffes du diable. Quand Satan voulait me faire taire, quand il m'avait tendu des pièges, c'est ce nom-là, le nom de Jésus qui m'avait secouru. Le nom de Jésus qui m'avait secouru. Seigneur, quand Satan m'avait enfermé dans le deuil, dans la mort, quand l'esprit de la mort m'avait attaqué, le nom de Jésus m'a secouru. Quelqu'un d'autre te dit, Seigneur, moi je t'adore parce que tu m'as libéré. J'étais accro, addict à la drogue, à la violence, à la délinquance. Seigneur, j'étais dans l'adultère, j'étais dans le péché, mais tu m'as retiré. Seigneur, quelqu'un d'autre t'adore pour un sujet que lui-même connaît. Esprit Saint, en ce moment, cette personne t'adore. Il y a aussi un couple qui t'adore, un foyer qui t'adore pour un sujet, Seigneur, que tu connais. Béni soit ton nom. Béni soit le nom de Jésus. Oh, gloire à ton nom, Seigneur. Oui, comme le psalmiste le dit, louez-le, vous tous ses anges, louez-le, vous toutes ses armées, louez-le, soleil et lune, louez-le, vous toutes, étoiles lumineuses, louez-le, cieux des cieux, et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'il loue le nom du Seigneur, car il a commandé. Et ils ont été créés. Il les a fermés pour toujours et à perpétuité. Il a donné des lois et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstres marins et vous tous abîmes. Gloire à ton nom. Seigneur, nous te louons, nous te célébrons. Qui est comme toi, Seigneur? Nous te célébrons. Nous sommes reconnaissants de ce que tu as fait. Reconnaissants. Reçois notre louange, Seigneur. Reçois notre louange. Le paraclet, le vivant, le sauveur du monde, le libérateur des vies. Merci, Seigneur. Sois loué, sois acclamé, sois béni, sois exalté, car tu es Dieu. Tu fais des prodiges, tu fais des grandes choses. Venez, venez avec moi, venez contemplant la gloire de l'Éternel. La Bible dit, servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence, sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous lui appartenons, nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure et sa fidélité de génération en génération. Merci Seigneur, bénis les générations de nos vies, bénis les générations à venir Seigneur, béni soit ton nom, au nom de Jésus. Que Dieu te bénisse, enfant de Dieu, que Dieu vous bénisse si vous êtes en famille, que le Seigneur vous bénisse, bienvenue.
Vous êtes dans la main de Dieu. C'était un culte de louange. Nous avons célébré Dieu par nos prières, par nos actions de grâce, par notre reconnaissance. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.